ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ, ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯖꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ, ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯇꯧꯗꯕ ꯊꯕꯛ kaya ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯅ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯨꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯈꯨꯔꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ ꯈꯔ ꯆꯤꯡꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣꯃꯤ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯅ ꯍꯣꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ, ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯛ ꯇꯤꯜꯂꯣꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯒꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯗꯣ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯗꯤ ꯀꯥꯔꯛꯂꯔꯣꯏ, ꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯒ ꯐꯖꯅ ꯇꯣꯠꯅ ꯇꯤꯟꯅꯍꯜꯂꯒ ꯐꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯁꯨꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗꯕ ꯑꯣꯖꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯈꯦꯠ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯆꯨꯁꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯈꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗꯣ ꯄꯔꯞ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯀꯞꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯍꯦ, ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯪ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩꯁ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯕ, ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ, ꯅꯦꯝꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯤꯡꯊꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗꯣ ꯆꯨꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯌꯩꯁꯟꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯍꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯉꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯕꯨꯛꯇ ꯀꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯅ ꯄꯪꯆꯤꯛꯇ ꯆꯤꯛꯊꯠꯆꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯈꯥꯗꯥꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯡꯊꯣꯛꯇ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯨꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯅꯔꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯔꯨ ꯁꯌꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯡꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯂꯩꯈꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫
Matam aduda mani khomba yamna harauna khangbro oza hayengdagi dinang aigonda lanjaredana khuramlanidara asumna khalaga mahak yam nungaina tumki mathangi nongalakpada oza ama siramle haiduna paw tanaraki tawribasita pharian jawdi mai hongnu saukri mahaki masunupa mani khombagi manaka changchalaktuna karigidamta nahano oza ado halibano haiduna hangi Matamada mani khomana aidi adum nahalo haiduna haikhiba leiti chumna ki haluso khangaluso furuso haiduna thakibani hairi ofamado ya lokun jabana tabarina pharian jauna mahaki marup ado athuba matamda loisindaba yararoi aduna thang jinumit asida sodana maki loisilasi aduna nahak nang narup ado loinaba yararoi haiduna yamna sauna saiki aduna chairak padu da mani khomusu kai haige tabunu khangdabanina mahakso oza ado haluso haibana tabada halakpa sidadi mahaksu mathamoje kiba fawrabani Madugi matung matam madu hau kiduna numidangi matam morekli angang nupa macha mani khombagi mamanaba aduna ngasi na muk nangoda thina tawkhiba singdo namanaba singdo mathang loina mahalurogi ko haram laga chatkhri mani khombana chatkino makhoidai na ngakpi rabani nangna aduna hatkano hadun lahori mani khombana adumna kana lawba aduda imunga tumduna leramba koireng amadi leima tonsu kaidoroba jano haiduna hawalaktuna mani khombagi kada changlai Matamada mani khomana mabomta khamo sodana maki aigi marup singdo loina magmana hat khibatari mahadi mi hatpa haiduna kana law phori mani khomagi wafam masi tabada koireng amde leima ton tawphom khangdi kaino mana hairiba sibo haiduna masigi matung yaroi sidi amaiba ma kaurasi haiduna maiba kawuna ba mkhoi sem sarakpada phairen jauna ngaiko maiba ka kaurukinu ayong tainaduna yenge aisa matamamada mahigi maramda phajana khangam libani yum masida hongpati ai wachana khitabagi wani asapna haiduna pharen jauna mani khombada mabu tumthana bagi damka lewa khara sonkhri masidagi mani khomba adubak tumthakhri somda nakala madana mani khombagi mamanna pa makhoi ani humado magi yumda nungaina tomduna leinari madamaruta mani khombagi mamanna ba put aduna mani khomba saduna manaba singadu bu kauthurukli aduga karigumba thuluk taba taragadi nakol loina ba aina hatoklagani haiduna sumurum soli aduma torok paduta tumdun leiramba mani khombagi mamanaba ama tawna mami pangthorakli aduga karino hauji tariba khonjul adubo ai hatkane saidna su hairi mani khombu laklam jala asumna khalaga leiringai sumangda nupa macha adubo kanna karukli masidagi di nupa macha ado mapalda tama thorakli mahana aduma tholakpada mani khombu leplaga leirami mani khombu leplaga leiramba aduda manaba aduna kaidorage nangna ahingasita laklibasibo haiduna hanglubada mani khombagi mamanaba aduna hanglakpaduda mani khombagi mamanaba but aduna aya nang lawbu laklibani ekhoi ni chakrasi lao ngarang oja ama hatpadusu aina ni aduna hairakpada mani khombagi mamanaba adudi imungda pagatuna chenjanggi ga tawi matamaduda mani khombra tharakpa mapuna kauthokpa mamanaba aduna imunga chenjanggi ga tawripa mamanaba mani khombagi mamanaba pamacha adupu makhong paiduna ngarang oja ama chingkhiba aduga chap manana soro laktuna sumang ga chingthari masidagi angang ado hauna kaplakli angang aduna kaplakpagi khonjal tabada imungda lehrungwa mama mapa amadi mapu mabel loinamak chingthoknarakli aduga kari torobano haiduna yengakli matamadu angang ado sumangda thoro onduna ngarang oja aduna tawkiba aduga chap manana masa matomda unja singdo sikhai jaba sitak jaba aduna natana mukun masa puna matik thudi charakpa aduga aroibada nanga ado masa matomda leithak chatuna sijari badu ubada mukhoi mayamdi pakatuna kapnari Tauribasi talikai mi singdo jingnaba pa pharokle tauribasi kanagumba mana lai sanaraga tarokli bani haibasi makoni sukhangle aduna lai sanariba angang halibasi kanano khaguknaba taurasi haiduna makhoi mayamado kaidausighi haiduna wa tanarakli masigi matung mani khombagi manakta magi mamanaba do lakle mamanaba aduna lakpadu ubada pharin jauna ngaiduna leramlibani aduga nang kadai chalubagi mani khombana kari hairibano haiduna hangi Matamaruda pharian jauna kauthokhiba but angang aduna hairekli mani khomara ngasigi numit asida angang sing loina ma hatu usodon hai aduna ai amu harpa chataba yararoi mangonda kariguma khudong thiba ba nangle haiba aigi isada sahum phangbadagi mabu kanba laklibani adumna hairekpada pharian jauna hai hojima kaisu tawdre aduna nangna hatki khaliba angang singdo hojikta hatpa yararoi aina nangbu nangi nahan phamda hananaba nangbu aina layamlenda tharnabagi damakta thorang punamak tawba loirabadawni Maramaduna nang ngasi dagina numit thangje numit asida nahak sungsoi soidana larebakta chattaba yararoi asom na hairakpada mani khombagi mamanaba pharian jauna kauthokhiba
put aduna aibu na khoina tuningo matamda kauthokpa aduga halaningo matamda halanba yabro haujikti aina su haningo matamda hangani aduga lilingo matam phabu leigani mani khomba se idea manung siure aduna maga punsi chupa leiragadabani mongonda phatana yengakpa amadi mongonda khana hawrapa punamak aina amata lema tharoi mama hoigera mapa hoigera ngasai mani khomba mahaki mapana ngangkhibado ayamna sauribani aduna angang sing se mathang hatpa lohraga mani khomba gi mapa koireng sisu aina ngasi dagi numit kharni gi matungda halagadabani adum hairapada somdadi pharen jawdo makok to makut haple masidagi di pharen jawna kamdongni sidi haiduna wakal bogon khallaga haujikti mana kauthokliba angang ato mana karigubo upaya mana traga upaya ma tawduna thunamak mangan khidaba yararoi haibsi mahana khangbadagi mahapu them nawduna manganna ba sem sarakli adubu angang adudi amuka sumi haluni haiduna sakri pharen jaw tofong khangtana hangada handa chatuna mangul aduda leiri tanja aduda koiren parap thoroklaga babung kari tawbirabagi tumbaga mata yadrabro asomna hairakpada pharen jawna hai isuna sumna ngamdadana ngawri phai leiraga aina kamdong tumba yaga tawibano kari karam tawraga phanjige haiduna khalamlibani ne adomna hairakpada mani khombagi mapa koirengna babung sengna haibiu nasu nupa asida babungna kari tawkrabano mana hojik tawliba mawong se mamang thakta amuka phawba tawkhijiba mawongni babungna kari tawkhrageba asomna hairakpada pharen jaw haiduk taba yathabana hojikti asenba singado loina ma haidoklei mani khomana mahaki mamanaba amatang leijarabadi haiduna yamna taxi sonjaba kapsaba aduda nungai taduna mahaki thamakta timulaimu ama mahaki marupni haiduna kauthokuri haujikti mani khomna taw haiba thaw khudimak timulaimu aduna loinamak tawri halo haiba mi hadi kallu haiba mina kalli phu haiba mina phuri phugono haiba mina phudri tawri mo asida aichu kai tawgodabno khangdre lai adu su loisanna ba ina hairubada loisansi haiba yaraktre asomna hairapada koireng mathayam sana adudi babung kamdong siri ahaiba amaiba makauraga yengthau hansira adumna hairakpada pharen jawna nati tawriba thabaga se laikai wawa lawa yabrati misi mina yawrabanina maramaduna thang dinamit ngaijabasu hayengi namit asida aina kauthuluriba mani khomki mamanaba se sumsoi sodina aina manghan khirgadabani mana yadaba yabro namduna aina thaki doribani singu lai tainaba tabani asumna wa khanaraba matungta pharen jaw amadi maki machanupa koireng imungda changduna magi kada tumna khri koireng namagi kada tumba changam daida machanupa mani khobabu haifit jinglei adubu mani khombadi hauju phawon ngaiduna damak tumduna leiri masigi matung haujikti somdana kamdauri mani khombagi mamanaba to ngarang mani khombaga khana khiba maki mamanaba adugi manakta laktuna mani khomba saduna amuka su kaurakli adumna kaurakpada mamanaba adudi khangdabanina mahaki mamanaba mani khomna korokli boy ningduna mapal thorokle aduga ahingsida kauriba sibu karino puna sahairo haiduna hairu baduda haujikti mani khomba saraka lakliba saktamado khanghaudana yamna kiningai oiraba saktam amata chat on thorakle aduga angang adugi manak tamna songsillaktuna angang adubu laklu langthokhi masidagi mani khomba mahaki mamanaba adusu kana lauduna kaprakle mana kaprakpadagi imungi mising chenthokna narakli asomna chenthoknaraklaga hojikti angang adu bukkanana ba honabada mahsu kanbang ngamlamdi sumang aduda tharo oli aduga mahake makhutsing do macha mathom ta pangchikta chikta chari asomna pangchikta chikta charakpadagi di mamai thangda mang ado masa mathom ta leikhai jeduna thawai mangle tawriba sida mayam su kaparatnu upai karisu leikhiri amaiba mamokoina hanjin kaurabasu amaiba duna haja puja tawribani haiduna kai kaino khara tawraga damak loisankhi hariba pawsa mathang sandokhi duna numidang atuda hojikti set kaina phajana mak pawdo tanarakli pawase tanarakpada somda mani khombagi mapa koireng amadi pharen jawsu numidang atuda tumba yadrabani nonghek nganbaga manam kauthuluriba angang nupa macha do halan khrage haiduna lai khomnabagi damakta sin langdingai tanja sida lekai adu mi mathang sirakpagi paw tabada mahakti lefam chafam khangdrabani pharen jawdo masigi matung hojikti siamliba ngang adagi ibung munung singna tawriba thabaga se kanana su oiroi magi mani khomba haibata soidarmaki oiramgani school da mahaga khana khiba mamanaba sing oja sing mathang sirak ledana ngarang da su oja sigi ta ngairi aduga ngasina moi gi sa siri
ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯤꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯅꯔꯒ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯪꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯨꯝꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯝꯃꯒ ꯂꯩꯖꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯄꯤꯁꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯎꯪꯈꯠꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯪꯈꯠꯅꯔꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯅꯉꯥꯏꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟꯁꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯨ ꯁꯨꯇꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ABC ꯐꯥꯎ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯥꯏꯁꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯣꯏ ꯄꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯣꯛꯃꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯌꯥꯅꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯒꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯈꯨꯔꯨꯝ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯂꯨꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯂꯨꯕꯁꯤꯡ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯃꯊꯪ ꯁꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯚꯥꯞꯅ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯠꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯣꯛꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯕꯨꯠ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯌꯥꯅꯈꯤꯗꯕ ꯈꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯟꯅꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯇꯝꯂꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯛꯅꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯅꯕꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯥꯏꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯂꯥꯏ ꯀꯧꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯂꯥꯏ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯒꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯩꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯀꯦꯁ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯦꯁ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯈꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯤꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯍꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯗꯁꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯨꯗꯁꯨ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯖꯥ ꯄꯨꯖꯥ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯐꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯁꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅꯤ
ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯗꯁꯂꯝꯒꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯖꯥ ꯄꯨꯖꯥ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯐꯔꯦꯟ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯜ ꯐꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯍꯜꯍꯟꯈꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯍꯜꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯇꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯤꯇꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯃꯨꯛ ꯈꯃꯨꯛ ꯇꯧꯅ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯅꯥꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯤꯕꯤꯛꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ